Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, yiántun rifuzittún uggúa mastor sáb, uggúa moulovi sáb. Ó, tuáñra to hoó beggún ettefak óiye buli hoóra. 8 bosór ettefak hoçé giyíla? 8 bosór foijjonto ettefakor abas kiyá no do? Tuáñra héçe zedún lidar bonibolla soiyó soór, híine tuáñra rifuzir mazé hátiyar loiyóre dhahañt banai raikké tuáñrare sólibolla. Tuáñra kotala kotili goródde tuáñra, tuáñrare tuáñra maródde. Toi gom manúic mari felódde tuáñra, hóraf manúic mari felódde tuáñra. Tuáñrare añárar ulumar bútore cúmar gorá no zaibó, Ruáingar ulumar bútore cúmar gorá no zaibó, Ruáingar mastoror bútore cúmar gorá no zaibó. Tuáñra mone mone buzór falla, añára elóm foijjí, añárare hámaká hókumotor mazé luwa foribó, koumottú añárare saport gorá foribó, buzór falla. Honódin ói no fare. Honódin ói no fare. Tuáñra 70 bosór lóti, 70 bosór lóti zedún alem ulama ókkol asó, tuáñrattú ekbar 15 zoma 3 mac training dite za foribó decór bútore. 3 mac training di baade aiyóre tuáñra ki goríba de? Komiti bañdiba de. Training dite no zai. Koumor de asé honó kisimor mocuwara no di. Tabbe dalalor fúañti táki, tuáñra komiti bañdódde híin óile, héndilla óile tuáñrare híin kobul gorá no za. Tuáñra yalite 50 komiti bañdóse, tuáñrare kobul gorá no za, Allaye no goríbo. Koume kobul no goríbo. Tuáñra koumor duhá din koume zane. Tuáñra zodi komiti bañdito mone hoódde óile, Ruáinga boniyóre 3 mac, 3 mac, 70 bosór lóti lamar mazé dur asé eriya, 18 bosór foijjonto. Toi iínottú hámaká 3 mac, 3 mac átiyar training diyóre decór bútore tuwa foribó, toi komiti bañdí faribá de. Tuáñra eçé komitir nam no dóriba. Komitir nam dóro de óile, tuáñra hontú óiyo, kengóri óiyo, híin fúda nela diyum añára. Eçé honó komiti nái. Ruáinga koumor ham óilde maron ar de moron. Tóile endazi gorí farodde óile Ruáingar mastoró kuwalai faribá, Ruáingar alemoré kuwalai faribá. Zodi híin no goríyoró, hé, eçé de asé falana mastor, de asé na alem, iín moille ettefak óiye hén hoilé iín beiminna hotá. Tuáñra Mole Hanif uttúnore dhoóñr alem ói faribá. Mole Zubair hoódde ibá de Tabber bái buli hoódde fúna zar. Tabbere sólibolla buli óre ibá hoódde hotá. Toi Allaye báiyain koum bonibólla kucíc goró, añára honíkore hásarot gorí hoóidde noó. Tuáñra komiti tomiti hoódde beggún besakina goríbolla torika banódde. Híin tin cúri de feló né? Ettór uggúa Mole Hanif Ruáinga koumor uggúa híru accíl de héne Hanife besakina óiyoró, Nilar madrasar mazé doros der buli hoi, Nilar madrasattú de asé fuain dóijje buli hoi, héçe ibá ziti gorí ibáre nelaiyóre baade ekbar mazé, Allaye loigiyé de dikká na. Honó kisime no háçibo de báiyain. Ín Allah, tuáñrare Allaye kobul no goré de, tuáñra alem no. Tuáñra zalem uiththó de, ze Ruáinga koumor bútore zedún alem uiththó, zalem uiththó de. Zetór din foijjonto Allar rastar mazé zai no faro, tuáñra alemor bútore ói no faribá. Hom se hom 3 mac, 3 mac training diya foribó tuáñrattú. Toi komiti baindó, mastor baindó, ehón mastor hoileyó kual saisé lati mariyó, alem hoileyó kual saisé lati maro. Añárattú alem ó no lager, mastor ó no lager. Mastor laileyó Arkan Rohingya Salvation Army mazé só, alem saileyó, hókkani alem saileyó héçe bútore só. Híntú loi bade, fotowa loile híntú loi bade, eé? Honó kisimor dinor masala masali cíkito mone hoileyó híntú loi bade. Eçé hodún ar hodún ar guruf bad baniyóre alem buli hoi fotowa der diya, íin ó damicor fuain. Híin ó honó Ruáinga no. Ruáingare besé de. Yá Ramzan aiyér tó, ebbe gono gono Háilla hédin uggúa somodde, innamal amalu binniyat loiyóre, íba gom gorí koumoré nosiyot goitté de manúic. Sur gorí, sur gorí thiañ dibolla. Hé? Sur gorí, sur gorí thiañ dibolla. Thiañ magedde. Añí hoóidde tuñí híinti nogoijjó né? Cúndor gorí háram edde hálal lan koumoré cíkai do. Héen hoiyóre ekbar bon ói giyói. Beggún háram héçe, tuáñra ki nosiyot goródde héçe? Kafer edde loi giyói de manúic. Kafer edde loi giyói de. Indiyo kolma foré. Indiyo kolma foré. Cóor gusto óite, háfor gusto óite, kessú nosódde, córaf óite, kessú nosódde héçe. Tuáñrar ki masala cíka? Hé? Tuáñrar ze cíkar híte to cóor gusto óite hoór. Ín kessú no háçibo ni? Beggúne. 3 mac ne 70 bosór óile amar uzu, 3 mac, 3 mac hom dorojar mazé, 3 mac, 3 mac dase, zaiyóre training diye goi. Tóile tuáñra refugee mazé komiti banile, komiti hín support goríbo de koume. Añára Rohingya koume tuáñra support no goríbo. Tuáñra hálak óiba, Allar kosom hálak se hálak óiba onora. Ín Rohingya koum 75 bosór foijjonto zulum háiyóre Rohingya koumor demak hóraf ói giyé goi. Hotá buzón né? Ín beci beci sobor gorédde ki? Movement boinne de tolla. Movement boinne de tolla beci sobor gorédde. Muúmene gali gulói gorí no fare. Muúmenore gali gulói gorí no fare. Ziín muúmen noó, híinore gali gulói gorí faribá. Allaye muúmenor hotá hoiyé dé. Tuáñra kafer boinno de hodún na? Kaferor sáñt di kafer banodde, híinore gali no. Mariyó faribá, haçiyó faribá, gali gulói gorí faribá, gún gorí faribá, hon hoi, hon fotowa doddiba. Eddók sak gorí fela foribó koum ibá. Koum, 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 koum. Ador dahádde bóle. Komiti banadde. Koumoré sóiyi rasta loi zadde. Rasta dahádde bóle. Sudigga sudir munafekor fuain ekkán. Mogore ódode Bormar hókumote yó Mogore dase hókumot banai di, tuáñrare gulam banai gelaibólla sar, atarafot dece híyan sadde. Toi iíne ódode, híine ódode, hítarar muúntu hon, ítara honó abas suda di no faribó. E hottó bad dile Rohingya koumore, e hottó bad, e hottó bad loi dec di felibo. Sain di felibo. Iín zedún Rohingya koumore dase suiya haçi diye, elomdar ókkol zindigi, elomdar ókkol zindigi asé. Iínor nationality kengori bodoli de. Tore yián diyum, Cuamingga kengori bodoli de. Tore MP banaiyum. Héen hoi age híinottú loi félaiye. Ítara MP siliyóre Borma Muslim, Borma Muslim boinne de, Rohingya Muslim tara nai, tara Rohingya loi honó hotá hotá hoi no faribó. Híinore héen gorí félaibo. Ítara foicá goijjé de. Uite party, ite party, héen hoi, ukke hoi, eke thela theli di. Baade asé, ín foicá loi de, foicá loi ham gorí diye, iye. Iye no óibo ham. Tuáñra hoi faribá. Beggún foicár abas. Allar waste, onora ziín niki decólla hókolla ham gorór, nifuzir mazé nozor di tákiba. Sóiyi ódde óile, alhamdulillah. Besóiyi ódde óile, manúic hítar nati futi foijjonto saá foribó. Amattú zodi besar dóile koumore. Yián kéyal goittó hoiddé. Eçé kiyó siyasot goródde. Tuáñrare dec sára gulam banai félaiye, nationality nai, kessú nai, eé? Gulam banai félaiye, eçé kiyó siyasot goródde eçé? Eé? Tuáñra honó party sára, hátiyar sára, tuáñra decór mazé gulam boniyóre góliba de. Añára to gulam boni no goríyum. Añára ende zaiyóre héçe mari, hátiyar goli zai, mariyóre moriyóre mori zaiyum, furai giyói goi, duniyai no sai. Hon siyasot goródde eçé, siyasote ki goríba eçé? Siyasote hon kessú gorí no faribá ar. Tuáñr ma baf mari félaiye, tuáñre rape goijjé, decóttu neelaiyé, junusaid goijjé, héçe ki siyasot? Héçe haré dhora foredde? Hé? Beggún besa kina. Hé awaz dede, beggún besa kina awaz dede. Etolla bazi ókkol, sóiyi zodi ódde óile alhamdulillah, sóiyi no ódde óile manúic ín onora Ruáinga zimmadar hoi no fariba. Ruáinga zimmadar hoi no fariba. Hétolla hoóidde. Ítara Ruáingalla ham gorí no faribó. Tará zodi MPC ókkol ódde óile, tará gorí no faribó, héçe de, decór héçe zindigi party zimmadar banaiye hora, hítara gorí no faribó. Hítara bodoli félaiye, mumkin. Híyore saik goró. Zedún rawat ókkol asé, rawat ezzon nái héçe. Mumkin uggúa Salifarangor uggúa rawat accíl falla. Ar beggún rawatar egana gucthí foijjonto tará MPC loiye. Tui faijjare no faille tor egana gucthí lo. Héng ane tor ham zaibo goi. Héng hoiyóre rawat ókkolor beggúnore MPC banai félaiye. Ín beggún beiman kiyólla giyé de? Ruáinga koumolla awaz kiyá no dine? Híyanolla. Etolla híyore saik gora foribó. Ei hín cíkki bana. Decót asé, bidecót asé, beggún. Ruáinga hodin beggún eddilla. Amerika zaile eddilla, Bormat táile eddilla, ze hono 35 muluk giyé beggún eddilla. Hotá buzón, beggún ekkán cíkki de. Duha kengori diyum, kengori duha diyóre foicá loiyum, ricubot kengori loiyum, ricubot kengori diyum, ín cíkki de. Kiyólla añára gulami zindigi goijjí de hétolla. Hétolla hoóidde, ín cúçi de feloni, ínore gom gorí báfiyóre, salone saliyóre luwa foribó. E Wakaruddinore lidar hone banaiyé de? Yían zano né tuáñra? Uggúa Jamal Zorai, Rammi bilor uggúa baiththá Abul Kalam me, eçe fúkaça hán goijjíl de. Eçe yá ziyólot asé de, more Abul Kalamor fúañti. Híba iye ekor háit, ekor uggúa Jamal Zorai yóro, maincóttu sain loi, ekor háit zon fathi banai yóro, Wakaruddinore DC banail di. Ekor háit zone, ekor háitto fathi banai di. Hotá buzón né? Yá yó koum ín de, e hotá bad diyóre 10 loi dibo ítara. Inor gom gorí saik gora foribó, onorattún saik gorí óro mozbutir sáte ham gora foribó. Ibá beci mozlum koum bazi ókkol. Inor mazé zodi onora besakina ói zor goi de óile, Allah ye onorar uore Allar laanot cocmá dit foribó, incállah. Etolla yíanolla buli óre awaz didde, ó bái, ene añárattú honó gorozi nái.